İşğal etilgen Yalta, Alupka ve etraftaki köylerde üç yarım tonnadan ziyade ağırlıqtaki yük maşnalarınıñ areketine vaqtınca yasaq kirsetildi. Sığındıruv iyülniñ 28-den avgustnıñ 31-ine qadar er kün saba altıdan aqşam 22-ge qadar amelde olacaq. Sebebi avanıñ arareti qoşma 32 derece ziyade artmasıdır. Sıcaqtan yol özü zararlana bile, şunıñ içün işğal idaresi kündüz ağır yol yürüşni toqtatmağa qarar berdi. İşğal etilgen Qırımda yaqıt stantsiyalarda yaqarlıq yoq. AZSlerdeki yazılarda fiyatlar kösterilse de, nasoslarnıñ özlerinde gaz yoq degen yazılar bar. Milliy qarşılıq kösterüv merkezi bu Rusiyedeki yaqıcı inqirazınıñ neticesi olğanını añlata. İyülniñ 29-ında Rusiye Federatsiyası benzinniñ tışqı çıqarılmasını yasaq etti ve mahsulatlarnı merkeziy regionlarğa yollap başladı. Bu sebepten vaqtınca işğal etilgen topraqlarda yaqıtı keskin qıtlığı qayd etile. Uquq qorçalayıcılar Qırım sakinleri arasında ukrain vesiqalarına talap artqanını bildireler. Ukraina akimiyetinen doğrudan-doğru bağlanmaq qıyın olğanından adamlar aracılardan yardım soraylar. Böyle hızmetlerniñ fiyatı bayağı yükseldi, amma qırımlılar aqça tölemege azırlar. Hususan, olar çıqıp ya da qanuniyleştirile bileceklerini beklengenleri içün vesiqalarnen yardım aqqında ilânlar şimdi bütün Qırımda kütleviy sürette peyda ola. Lâkin mütehassıslar haberdar eteler, ya aydutlarğa, ya da FSB hadimlerine rastkelmek havfı bar. Ukrainadan qaçqanlarnı Amerika Qoşma Ştatlardan sürgün etmek mümkünligi aqqında haberler dalğasından soñ Donald Trump ukrainler cenkleşüvlerniñ soñunace Amerikada qalmaq mümkün olacağını ayttı. Arfesinde yüzlernen adamğa bir afta içinde memleketni terk etmekni talap etip poçta yollanıldı. Washington bunı tehnikiy yañlış olaraq endi tanıdı. Trumpnıñ yañı kommentariyi ağırlıqnı yengilleştirdi ve ukrain qaçaqlarına nisbeten siyaset şimdilik deñişmegenini tasdıqladı. Ukraina arbiy istihbaratı işğal etilgen topraqlardan balalarnı qırsızlanğanı aqqında yañı malümat aldı. GUR kiber ekspertleri Qırım ükümeti dep adlandırılğan serverlerge kiriş elde etti, anda Herson, Zaporijjâ, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinden balalarnı qanunsız çıqaruv aqqında vesiqalar saqlana edi. Hususan, balalarnıñ cedvelleri, yañı vesiyeler aqqında qararlar ve olarnı yerleştirüv yerleri tapıldı. Bu materiallar endi cinaiy iş açmaq ve qurbanlarnı qıdırmaq içün uquq qorçalav organlarına berildi. Moldova prezidenti Maya Sandu Rusiyeni sentâbr ayında keçirilmege planlaştırılğan parlament saylavlarına qırışmağa tırışqanında qabaatladı. O, Kreml oligarh İlan Şornen bağlı siyasiy leyhalarnı destekley ve saylavcılarğa para berüv, kiber ücümler ve kriptovalüta yardımınen qanunsız maliyetleştirüvniñ keñ ölçüli kampaniyasını azırlay, dey. Sandu, böyle areketler Moldoviyanıñ suverenitetine doğrudan-doğru telüke ketirgenini qayd ete. 17 memleket, şu cümleden Mısır, Qatar, Saudiy Arabistanı ve Yordaniya resmiy olaraq Gaza sektorında Hamasnıñ ükümdarlığınıñ devam etmesine qarşı çıqtı. Buña uyğun beyanat Birleşik Milletler Teşkilâtınıñ Nyu-Yorktaki Felestin meselesi boyunca konferentsiyasında qabul etildi. Vesiqada tınçlıq yolunen dava çezilmesi ve eki devlet printsipini ömürge keçirmek aqqında aytıla. Sentâbrge qadar beyanname Birleşik Milletler Teşkilâtı seviyesinde tasdıqlanacağı, oña yañı iştirakçiler qoşulacağı beklenile. Körümli qırımtatar bestekârı ve çalğıcısı Cemil Karikovnıñ doğğan kününde Solomiya Kruşelnitskaya müzeyinde mahsus tedbir ötkerildi. Qırımnıñ renkleri muzıka kollektsiyasınıñ taqdimnamesi olıp keçti. Cemil Karikovnıñ cıyıntığı qırımtatar halq avalarınıñ 40 aranjirovkasını. An-aneviy ve caz üslüplerinde yırlar, oyunlar ve instrumental eserlerni bir yerge topladı. Bestekâr, multi-instrumentalist ve qırımtatar folklorınıñ tedqiqatçısı Cemil Karikov cıyıntıqnıñ yaratıluv tarihınen paylaştı. O, ğaye nasıl peyda olğanı, nasıl material toplağanı, aranjirovkalar üzerinde çalışqanı ve halqnıñ muzıka mirasını añlağanı aqqında ikâye etti. Bundan da ğayrı, mında bulunğanlar müellifniñ özüniñ icrasında bir qaç eserini diñlemege nasip oldı.